hpehꞈ a teˇ maˇ tiˉ lehˬ, hk'awꞈ htaꞈ pehˍ leh haiˬ jaˇ ve Baˍraˍbaˆ k'o teˇ pawˆ hpehˇ piˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve awˬ ceuˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha chi ngaˬ hui a lehˬ, ngaˬ hui leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hkeu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tuˬ chehˇ sheˍ pa taw, Awˬ ha hpu chi nyiˇ pun te leh ngaˬ hui a kanˉ te chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh leuˉ leh daꞈ kehˬ tcuh gaˇ piˇ gaˇ pa taw, Awˬ ha hpu chi g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o aˉ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Lehˬ, teˇ pawˆ k'o aˉ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha te chehˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ cawˇ ve, ngaˬ hui peˬ pa cawˇ kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ k'o ngaˬ hui awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh mawˬ chehˇ kaꞈ, lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve chehˇ a kaꞈ, chaw laiˉ g'aˇ htaiˍ k'awꞈ g'a laˇ maˇ g'a leh awˬ lawn mehˆ cuˉ a pa taw cawˬ hpawˇ lehˬ, oˇ hk'e taw taw hpehꞈ ve maˇ venˇbaˆ chi yawˇ leh g'a shiˍ g'a sheh k'ai laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui Tiˆmoˉseˍ liꞈ hk'aw hpehꞈ k'oˆ lehˬ, awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ leh ve awˬ tcuhˉ ve k'o chaw paˇ ve chaw yawˇ hui shiˍ puiˉ nyi ma chi hkeuꞈ k'ai ve k'oˆ mehˍ. Hkeuꞈ ve awˬ chiˇ hkeuꞈ ve caˇ tuˬ chaw nawˬ caˇ g'a laˇ maˇ caˇ g'a. Lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'o gu teˇ g'aˇ hkeuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, yawˇ k'o aˉ leh maˇ mehˍ tuˬ mehˍ tuˬ te maˇ g'a-oˬ. Hkeuꞈ ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'awˆ baˬ ceh ve ceˇ. Oˇ kaˇ chi ngaˬ hui nyi ma shiˍ puiˉ nyi ma chi g'a hk'e g'a chaw hpawˇ mehˆ g'a cuˉ a laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ tiˇ pehˍ htaˇ hk'a gaˬ ve hpehꞈ la ve k'o, ca la Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ co-e htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e hk'aw kaꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ ka htaꞈ caˇ paˍ te ve chaw maˇ cawˬ cawˬ chehˇ ceˇ. Yawˇ ve G'uiˬsha chaw yawˇ ve mvuhˇ peˬ yoˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui laiˉ ceuˬ venˇbaˆ tiˉ te chehˇ leh kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ te chehˇ taw ngaˬ hui co hk'oˆ mehˆ cawˇ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuˬ lo le chi hk'e teˇ hpaˍ chi hk'e te ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Ca la venˇbaˆ caˉ daꞈ ve k'o ngaˬ hui hk'e te maˍ laˇ le. Venˇbaˆ chi awˬ tawꞈ ma hpehꞈ ve suh ceˇ ngaˬ hui hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ le, teˇ awˇ chi pawˆ piˇ chiˇ mvuh ve hk'aw nyi htaˇ, venˇbaˆ chi ngaˬ hui awˬ tawꞈ ma hpehꞈ tcuh ve le. Aˬ htoꞈ ma shuˍ le, awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ naˆ hk'a shuˍ ve awˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tcuh ve ceˇ. Venˇbaˆ awˬ tawꞈ ma hk'aˬ lo cawˬ le, ngaˬ hui ve meuˇ g'uiˬ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw lehˬ, ngaˬ hui meuˇ g'uiˬ ha tehꞈ te leh, awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve chi hpaˍ kaꞈ suh tcuh ve k'o, chaw teˇ g'aˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo ngaˬ hui meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw cuˇ leh awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve awˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh, lehˬ, suh tcuh ve awˬ ceuˬ, luˬ tcuh ve awˬ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yaˍkoˆ ka naˉ ve shehˆ k'awꞈ k'oˆ le, venˇbaˆ ve mvuhˇ miˬ chi ha tehꞈ hpehꞈ ve lehˬ, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ngaˬ hui awˬ to hk'aw kaꞈ hk'e te hpehꞈ tcuh ve, venˇbaˆ chi ngaˬ hui a htoꞈ ma te tcuh le, nyi ma heh tcuh ve, oˉ k'oˍ heh tcuh ve lehˬ, ngaˬ hui Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ G'uiˬsha chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ, laiˉ pawˆ aˉ tuˬ leh ciˍ yanˍ ve awˬ ceuˬ maˍ piˇ ve le. Shaˍ maˍ k'o shaˍ Hpaˍrawˇ chi nyi ma shaˍ teˇ shaˍ heh la k'oˆ ma. Heh la leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o htaꞈ te le. Heh jaˇ pa taw leh meuˇ gaˬ yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ suh htaˇ hk'a gaˬ g'a hpehꞈ la ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve Heˍbrehˇ k'awꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu a nawˬ hkui sheh naˆ tiˍ ve k'oˆ mehˍ. Naˆ tiˍ leh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hk'aw laꞈ ka ceh maˇ caˉ daꞈ G'uiˬsha Yaˇ hpu a naˆ tiˍ leh nawˬ nyi ma heh chehˇ ve hk'aˬ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma heh la ve awˬ ceuˬ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw kaꞈ venˇbaˆ cawˬ fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui yehˬ miˉ tawˍ hk'a shuˍ ve naˉ lehˬ, venˇbaˆ cawˬ ngaˬ hui nyi ma heh tcuh ve piˉ laˬ hk'a shuˍ ve ceˇ. Venˇbaˆ cawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo te luˬ ve paˇ chi hk'a shuˍ ve, venˇbaˆ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo maˇ daꞈ kehˬ tcuh ve hpuiˇ hk'a shuˍ ve lehˬ, venˇbaˆ chi ngaˬ hui hk'aw lo awˬ k'awehꞈ cawˬ tcuh ve heh hpuiˇ hk'a shuˍ ve lehˬ, chi teˇ hpaˍ venˇbaˆ cawˬ ngaˬ hui hk'aw lo beˬ hk'a shuˍ nyi ma uiˍ k'u ve lehˬ, venˇbaˆ chi ngaˬ hui hk'aw lo laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ ceˇ ngaˬ hui shu htaꞈ chiˇ caˇ ve, vaꞈ hk'a shuˍ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ gaˇ ve chi tehˆ ve cawˬ. Teˇ tehꞈ k'o liꞈ hkawˇ hk'e tehˆ cawˬ ngaˬ hui a hpuˇ chehˇ ve venˇbaˆ caˉ daꞈ leh le chi htaꞈ tehˆ maˍ laˇ chehˇ ceuˬ hpehꞈ taˍ ve chi hk'e te leh g'a mawˬ ve le. Teˇ hpaˍ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ, G'uiˬsha chi daꞈ kehˬ ve chaw leuˆ yuˬ k'o, ngaˬ hui co ha awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ teˇ maˬ cawˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ ceuˬ te leh g'awˬ daꞈ chehˇ mehˍ. Teˇ maˬ cawˬ nyi ma ve awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ nyi htaˇ awˬ suhˉ hpawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ dawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh nyi ma awˬ suhˉ nawˬ hk'aw cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ htaˇ nawˬ awˬ suhˍ shaˍ hk'aw chehˇ sheˍ pa taw, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve neˇ haiˬ nawˬ nyi ma hk'aw yuˬ tiˍ leh kanˉ te leh hk'aˇ ve awˬ geu teˇ k'oˆ ve venˇbaˆ caˉ daꞈ ve ce, nawˬ nyi ma hk'aw yuˬ tiˍ g'a chehˇ sheˍ. Nyiˇ ceuˬ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo teˇ nyi leh liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw, G'uiˬsha geh bon maˇ lawˬ, nawˬ ve nyi ma tsuhˇ tuˬ tsuhˇ kehˬ tuˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ te leh, lehˬ nawˬ teˇ nyi leh hkui sheh tsuhˇ ve hk'a shuˍ naˉ, lehˬ hkui sheh tsuhˇ hk'a shuˍ nyi ma chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui maˇ tsuhˇ maˇ hpu kehˬ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve a shaꞈ mawˇ la htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ aꞈ shiˍ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ chi uiˍ taˆ la maˇ g'a. Hk'aˬ hk'e tiˉ maˇ la le. Neˇ haiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ cawˬ hpawˇ maˇ la ve. Awˬ lawn ngaˬ hui nawˬ venˇbaˆ teˇ maˬ te maˇ tsuhˇ maˇ hpu kehˬ le teˇ le a shaꞈ k'o, awˬ lawn nawˬ liꞈ hpu maˇ nyi law maˇ g'aw law. Awˬ lawn G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi iˉ kaˆ hk'a shuˍ ve ngaˬ hui tsuhˇ tuˬ tsuhˇ kehˬ laˇ g'a ve. Chi awˬ lawn cawˬ law ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la htaˇ, teˇ pawˆ cawˬ venˇbaˆ te gaˇ ve teˇ a shaꞈ taˍ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve teˇ hk'aˇ cawˬ ve mehˬ, awˬ suhˍ shaˍ caˉ daꞈ leh, cawˬ teˇ pawˆ nyi htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo awˬ suhˉ ve a shaꞈ teꞈ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui cawˬ hpawˇ awˬ to awˬ hpawˇ maˇ piˇ leh cawˬ hpawˇ teˇ piˇ te htaˇ, ngaˬ hui teˇ haiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw lo yawˇ k'ai taˇ k'oˆ sheˍ le. Shaˍ tiꞈ shaˍ teˇ gehˉ teˇ nyi maˇ la. Hkriꞈ yaˇ te ve a shaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ, awˬ yanˇ mawˇ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tawˆ la maˇ g'a. Awˬ lawn ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo neˇ haiˬ tiˉ ngaˬ hui a hkaw-anˬ piˇ chehˇ pa taw, chi awˬ lawn ngaˬ hui venˇbaˆ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui lo maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve biˇ la ve cawˬ la ve teˇ htaˇ, neˇ haiˬ kaꞈ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te tuˬ chi yawˇ awˬ pon hk'a te leh a hkaw-anˬ hpehꞈ la ve. Neˇ teˇ hkeh lehˬ, neˇ teˇ hkeh chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ e ceˇ. Yehˬ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ e leh ca nyi teˇ htaˇ, oˇ yawˇ chehˇ kuiˬ k'awꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chehˇ ve yehˬ chi teˇ maˬ k'awꞈ la leh, a shaꞈ teꞈ lo yehˬ oˇ ve chi hk'a dehꞈ maˇ gu shiˍ, hk'a dehꞈ gu shiˍ a pa taw kaꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, suhˍ hkeh k'awꞈ vuiˬ laˇ ve ceˇ. Maˇ daꞈ kehˬ ve hk'oˆ leuˉ leh maˇ daꞈ kehˬ pa taw, yaꞈ nyi chi tawˇ pa haˉ cawˬ, yaꞈ nyi awˬ leh ve teˇ ceuˬ chi hpehꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ yehˬ k'a cawˬ G'uiˬsha yaˇ paˍ ve yehˬ lehˬ, G'uiˬsha yaˇ paˍ ve yehˬ, G'uiˬsha yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yehˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te hkeu ve awˬ ceuˬ cawˬ ve venˇbaˆ caˉ daꞈ ve. Yaꞈ nyi hkeu ve awˬ ceuˬ cawˬ htaˇ aˬ hkaˍ venˇbaˆ te ve lehˬ, a shu le k'oˆ tawˆ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mawˇ aꞈ yuˬ a ve chaw, aˬ hkaˍ teˇ naꞈ maˇ k'oˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ a hkaˍ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ k'o G'uiˬsha geh na nyi leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ chaꞈ nyi la htaˇ, aˬ hkaˍ hpehꞈ ve a g'a mawˬ naˉ. Aˬ hkaˍ yawˇ ceh teˇ suhˍ maˇ heˆ k'o, yawˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ g'a hkanˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw gaˬ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˬ gawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ haˍ g'awˇ chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ cawˬ neˇ tehꞈ G'uiˬsha awˬ chi hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ maˇ heˆ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ cawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw hpehꞈ le, hkeu ve awˬ ceuˬ cawˬ a pa taw venˇbaˆ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn ngaˬ hui laiˉ pawˆ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ le a shaꞈ teꞈ hk'aw lo. Chi awˬ lawn cawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ a pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo maˇ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve shonˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma shonˇ le. Teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ venˇbaˆ, venˇbaˆ yaˇ te venˇbaˆ maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te ve venˇbaˆ te htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma shonˇ k'ai le awˬ g'euˆ shu nawˬ aꞈ nyi leh ngaˬ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'a mawˬ leh a shaꞈ teꞈ hk'aw lo le. Nawˬ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve aꞈ henˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve venˇbaˆ te htaˇ, nyiˇ maˬ oˇ lawˇ kiˬ yaˇ maˇ peuˬ daꞈ-oˬ naˉ le. Oˇ lawˇ kiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ maˇ peuˬ daꞈ-oˬ. Oˇ nawˬ meh Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ k'oˆ ve chi k'awꞈ g'a na lawˬ lawˬ k'awꞈ hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ htaˇ shu lawˇ kiˬ yaˇ geh k'ai leh aˬ htoꞈ ma te laˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi jawˬ ve mehˍ shu kaꞈ le. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ceh nyi lawˬ nawˬ k'o awˬ ha hpu G'uiˬsha chehˇ a lawˬ. Lehˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ k'o aˬ htoꞈ ma mehˇ le Hkriꞈ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ venˇbaˆ te htaˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ mehˇ ve ha lehˬ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve. Lehˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw mehˇ ve Daˍviˆ yawˇ venˇbaˆ te htaˇ aˬ htoꞈ ma htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon aꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ teˇ ceuˬ mehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha ve leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui k'awꞈ kaꞈ mehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ chaw ngaˬ hui haꞈ maˇ g'a-oˬ, caˇ paˍ ngaˬ hui haꞈ maˇ g'a-oˬ. Lehˬ, nawˬ aꞈ nyi bawˬ laˇ chaw teˇ hpaˍ haꞈ maˇ g'a-oˬ. Nawˬ venˇbaˆ te htaˇ lehˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve G'uiˬsha maˇ k'oˆ, chaw yaˇ maˇ k'oˆ, pa haˉ cawˬ la ve. Ngaˬ hui venˇbaˆ te htaˇ hpehꞈ puiˉ law k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 11 awˬ hk'aw hk'e k'oˆ le, pawehˇ caˬ caˇ pa taw, suh ve lehˬ, suh ve leh naˬ ve gawˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve ceˇ. Ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ 5 awˬ hk'aw lo, awˬ e teˇ g'aˇ haˉ chawˇ te ve le, awˬ e jaˇ haˉ chawˇ te pa taw, lawˇ kiˬ yaˇ kehˬ maˇ gaˬ jaw chehˇ, neˇ Saˍtanˍ laꞈ chi hk'aw chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ ve. ve chi teˇ maˬ chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkeu ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te leh sheh k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui hk'aw lo hkeu-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ le, chaw yaˇ k'awꞈ hkeu-a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hkeu-a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, laꞈ ka g'awˇ hkanˍ suh htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ tiˉ hkanˍ k'oˆ k'ai ve k'o, ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi mehˍ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yaˇ hu yaˇ paw leh g'a hpu g'a hkanˍ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ teˇ pawˆ sheˍ hk'e naˇ ve nyiˇ awˬ hk'aw naˬ leh mvuhˇ hpawˇ naˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaꞈ puiˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ na-e leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ, teꞈ chehˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'o ceˇ, G'uiˬsha yaˇ hu yaˇ paw htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh, yawˇ maˇ g'a tuˬ hkanˍ jaˇ ve, teˇ sha sha nyi ve te leh paw g'a ve, cawˬ ve mehˍ, chi awˬ k'oˆ hkeu-a ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ ngaˬ hui nyi k'o, yaˇ miˇ ma cawˬ ve oˇ g'a tuˬ g'a hkanˍ G'uiˬsha chi teˇ pawˆ hk'aw lo maˇ heˆ liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, hkeu ve cawˬ hk'e awˬ bon k'awꞈ piˇ kaꞈ cawˬ ve le. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kaꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ g'aˇ hkeu jaˇ hkeu jaˇ hk'e le te leh, ngaˬ hui hkeu hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ na yonˍ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'awꞈ na yuˬ htaˇ, ngaˬ hui leuˉ leh na g'a tuˬ ve cawˬ bon maˍ iˉ ciˉ g'a nyi le. Ngaˬ hui te caˇ hk'a jaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha bon k'awꞈ naꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui hkeu-a ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh laiˉ chi tuˬ k'awꞈ g'a ve. Paw htaˇ Iˉcaˆ leh oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'ai htaˇ, shu meuˬ leh vaˇ leh maˇ g'a ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ cawˬ piˇ-a k'o, teˇ ha hpuˇ te teˇ ha hpuˇ hk'a biˇ g'a ve teˇ maˬ. Yaꞈ nyi Laˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ viˉ nyi shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a kaˇ chehˇ le. Paw htaˇ k'o teˇ geh tcuhˉ k'aw ve bon yaˇ maˇ te shiˍ htaˇ k'o, hk'a dehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ na yonˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ na yuˬ leh yonˍ la htaˇ, oˇ miˬ tcuhˉ k'aw ve kaꞈ yawˇ paw htaˇ ngaˇ chi taˆ hk'a tuˬ g'a k'o, yawˇ chi awˬ teˇ ha nyiˇ ha hpuˇ k'awꞈ g'a ve teˇ maˬ. Awˬ lawn hkeu-a ve awˬ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ na yonˍ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ htaˇ leh ngaˬ hui awˬ to hk'aw ve awˬ ceuˬ ceh maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui miˬguiˬ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui te caˇ hk'a jaˇ muiˬ caˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi kaꞈ leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi teˇ hpaˍ liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ ma tuˬ kaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui hk'aˬ ma hkeu-a ve cawˬ kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hkeu ve leh G'uiˬsha hkeu-a ve venˇbaˆ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui ponˬ gaˇ k'o teˇ hk'aˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha maˍ ve teˇ hk'aˇ hk'aˬ ma le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ dawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ chi teˇ maˬ chi, ngaˬ hui cawˬ leh G'uiˬsha hkawˇ na laˇ k'o, hkeu-a ve awˬ ceuˬ chi gaˬ la htawˇ kaꞈ oˇ nawˬ ngaˬ maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ Yeˍsuˆ yaˇ hpehꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ tsuhˇ tuˬ tsuhˇ kehˬ g'a-oˬ. Ngaˬ awˬ ceuˬ hk'aˇ laˬ ve maˇ daꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ haꞈ yuˬ maˇ g'a-oˬ. Teˇ g'aˇ shaˍ taˍ ngaˬ taˇ ca piˇ laˇ. Nawˬ oˇ hk'e te nawˬ mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh nawˬ tawˍ baˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a naˍ g'awˬ le, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ shiˉ htaˇ maˍ-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka hkanˍ suh ceh nawˬ na g'a k'o, nawˬ gu na ve nawˬ g'a hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ nyiˇ hk'e teˇ hk'e laꞈ ka k'oˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ na leh nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi teˇ maˬ suh tcuh leh teˇ nyi laꞈ ka taˆ aˬ htoꞈ ma g'a le chehˇ sha ve g'a ve. G'uiˬsha awˬ hpu teh peuˬ ve maˇ teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te leh le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo venˇbaˆ haꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo kawˆ tuˬ ve le leh hk'aˬ ma kawˆ tuˬ cawˬ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ te pa taw peuˬ maˇ heˆ mehˍ. Le nawˬ ve awˬ caˆ hkuiˉ hk'aw lo maˇ daꞈ ve chi awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ te yaꞈ la g'a pa taw, venˇbaˆ haꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui le luˬ ve sheˆ ve, hkeu ve awˬ ceuˬ, le maˇ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ, maˇ hpehꞈ sha ve awˬ ceuˬ, teˇ ceuˬ le caꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ la g'a tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha hkawˇ na leh G'uiˬsha kawˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ maˬ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ le k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.